Fentuni va Dachenvers. Dachenvers et Misme. Tam fentus eo met nant ket faziet, neus netra da welout ar ger gant ar mis, met liamet eo gant an o doué, an doué ar brezel. Gwechal ne oa nemet ur blenen evit al labour douar. Un tamm a-raok an dispar bras e oa bet savet an errichen ur skol eus an arme, hag an dachenman e oa deuet da vezan ar lec'h gwezlet d'an arme. Se zo koz e oa bet gret Dachenvers an ei, peogwir eo meurs doué ar brezel. Implijet e veze evit ar redad egou kezek, met ive evit lida Republik Neve goude an dispar bras. C'hoarvezet e oa enni d'ar voudou brudet, en o zoez fuzuliadek an Dachenvers e 1651 a pevar-ugent. E pad an naontek vet kanvet e oa bet aozet diskouezat egou ol vedel o doa de 700 milionou a weladennerien. Deuet da veza ul liorzh ker pevar hektar war-ugent e oa an Dachenvers unan eus an takadou glas brassor e Paris ma vez plijus bale pe diskuizh. D'ar voudou liesseurt a vez aozet enni ive, son adegou, diskouezadegou, tanioù arvest, a nevezo eo bet savet ur palez dibad, hag a zegem ero d'ar voudou sevenadurel a sportel betek daouvil pevar war-ugent. Abremañ, ar gestr evit ar ger Dachen, ur gestr a c'hell bezañ implijet war ar mez hag e ker, e kerben, memez. Ar moudra ar ala, ar biziot pleget, goude a ouez kenta, memestra gant an orn all, hag egise e relan tresa ur c'harez. Ar memestra gwelet eus an ner. Hag evit echuiñ e oa bet kemeret ur foto e ur video. N'om ket sevenerien a vicher c'hoaz, men ne ket strikt, ne chome din nemet lavarout deoc'h ken a vo.